Lero pa Nyasa VoiceBox, a Jonathan Phiri akunena kuti ayi, dziko la Malawi tili ndi president chifukwa kuti malamulo akutera kuti dziko limene kukhala ndi president, koma kukamba chilungamo akuti ku Malawi kulibetu mtsogoleri, chifukwa kuti pachikhala ndi mtsogoleri kuno bwezi zinthu zina zake zikuyenda, bwezi mafuta akupezeka, bwezi fertilizer ali wotchipa, bwezi chakudya chikumapezeka, koma zonsezi zikuoneka kuti kuno ku Malawi zayima chifukwa kuti tilibe mtsogoleri. Ndikuti tisinthe zimenezi, ofuna kuti Amalawi tonse tibwere pamodzi ndi kuvotera chipani cha Democratic Progressive Party. Akuti nkhondo imeneyitu si ya munthu mmodzi, si anthu ochepa, koma ndi ife tonse Amalawi kuti tibwere pamodzi ndi kusintha utsogoleri umene ulipo pano ku Malawi. Ndikhale limodzi pa Nyasa Voice Box kuti ndimve kuti a Jonathan Phiri akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa Nyasa Voice Box. Ndipo akamaliza, chonde mutiuza maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Amalawi, tiye tisakhale zitsiru, tiye tikhale anthu ochenjera, tiye tigwireni manja pochotsa ulamuliro amene wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera wa chipani cha Malawi Congress Party, makape amene akulamulira padakali panopo dziko linolo, chifukwa anthu amene wani makape okhaokha, onse ni makape okhaokha amene sakudziwa choyenera kuchita padakali pano. Choncho ife sitingamakhale ndi anthu amene ukafunsa kunena kuti kodi chakuticho chikukhala bwanji, kuti mafuta akwera bwanji? "Aa, ine palibe chimene ndikudziwa." "Kodi a president, mafuta adzapezeka liti?" "Aa, ine sindidziwa." Kena nde tizikhala ndi president, tizikhala ndi mtsogoleri amene ndi mbuli, sadziwa china chilichonse chimene akuchita? Sizoona. Ubwino wakenso abungwe amene amapanga zakafukufuku wakuti zisankho zikhala bwanji, zisankho zili patali, ananena kaye kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene angawine chisankho chaka chinocho cha 2025. Ndiye ndimafuna kunena kuti tiye tonse amene timaperesenti tochepa m'musimu tigwirane manja posayang'anira kuti umene mwenzakhala ndi maudindo wanji, maudindo wanji, koma khala ndi mtima wokonda dziko la Malawi, wokonda anthu anu dziko lino, pogwira ntchito limodzi ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti muombole dziko lino la Malawi. Tiyeni tonse amene tikhale anthu okondana kuti tiwombole dziko lino la Malawi. Tisakhale anthu adyera, tisakhale anthu. Ndimafuna ndikuuze na Amalawi kuti kachipani kamene kangakadilire kuti ife timapatoka, dziwani kuti kachipani kamene katumidwa ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party cholinga agawanitse mavoti kunoko kumwera. Chinthu china ndikufuna ndithokoze kwambiri, ndiye ziyankhula mwachidule kwambiri koma mundimvetsetse. Ndithokoze kwambiri chifukwa cha Atupele Muluzi pokana kaunduna kamene anakusankhanakoni. Ndikufuna ndithokoze kuti zikomo kwambiri chifukwa chokana umene ndiye timati kutsogolo samangokhala munthu woganizira za iwe wekha, koma uzikhala zoganiziranso anthu osauka. Ndikuthokozeni, zikomo kwambiri, chifukwa kumene kamafuna aphe chipani cha UDF, komanso amafuna kunena kuti akupusiseni, amafuna kupakeni matope. Amalawi, chipani cha MCP ndi chipani chonyesa mtima, ndi chipani choyipa kwambiri chimene chikulamulidwa pa ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndi munthu wonyesa mtima kwambiri. Akanakhala ngati kuti ndi munthu wabwino, akanakhala ngati ndi munthu wabwino, akanakhala munthu amene wodziwa kuti dziko langa lino kuti zinthu zikukhala bwanji. Dziko mmene muli mtsogoleri, muli president, chimanga anthu akagula 80,000 thumba limodzi, zona? President ali momwemo, anthu azikagula thumba la chimanga 80,000 thumba limodzi? Dziko mmene muli mtsogoleri, Amalawi, mukunena zona, fetereza kafike mpaka na pa 120,000, zona? Mtsogoleri akuti ali momwemo. Ndi chifukwa chake timakhala tikunena tilibe mtsogoleri mdziko munomo. Amalawi, tisakhale zitsiru, tisakhale anthu onena kuti atipusitsa Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndi anthu awo, anyamata awo azikwanje aja ndi ajawa ndi nduna zawo zokuba zimene zatenga misonkho ya Amalawi yogulira fereza wa AP ndikupangira zawo zimene akufuna, kumangira manyumba awo ndikumatumiza ana awo masukulu apamwamba akunja kwa dziko lino, ndikusiyani inu Amalawi pa mavuto. Chabwino, mutapatsa lero funso kunena kuti ndalama zimene zinaka zimene zidalowa m'parliament, zimene anazitulutsa kunena kuti agulire fetereza otsika mtengo AIP, ndalama zimenezo zili kuti? Popeza bill imene inadutsa, ndiye fetereza wake aliku poti fetereza otsika mtengo onso kulibe? Ndiye tikunena kuti ife tisakhale zitsiru, tisakhale anthu opusa. Chinthu china, anthu amene amatitola uchitsiru ife Amalawi, fani ife Amalawi amene sitidziwa kumanga umodzi, sitifuna kugwirizana kumanga chinthu chimodzi. Akanakhala maiko ena kulamulira mo uchitsiru ngati imene zikukhalira panopomo, ndikukuwuzani kuti Amalawi, ndithu ndithu. Amene Chakwera bwezi atachoka kalekale. Koma vuto amene lilipo ndionena kuti ndife anthu osakondana, anthu omenyera maufulu dziko lino la Malawi. Timafuna kuti ine nditchuke, ineyo ndine ineyo, ineyo ine ndikhale pamapu, ineyo ndine. Timasiya kunena kuti tigwire ntchito yowatumikira Amalawi. Tiyeni zimenezo tizisiyeni ifeyo ndithu, tiye tizisiyeni, chifukwa timalephera kugwira ntchito imene yotumikira dziko. Mapeto ake timangofuna kuti titchuke ndife. Tiyeni Amalawi tigwirane manja, anthu omenyera maufulu, tiye tigwirane manja, tiye tigwirane manja populumutsa dziko. Dzikoli likupita atu ili chaka chino cha 2025. Tisalole zachibwana zina zilizonse, mapulani osofuna kubera mavoti. Tisalole mapulani osofuna kubera mavoti dziko muno. Imene ndesidzagwira nkhale pang'ono. Ubwinoke njira zonse zobera mavoti takhala tikukudzudzulani makakamira, cholinga mudzasokoneze zisankho zimene zichitike chaka chino. Ndiye tikunena kuti ifeyo ngati anthu omenyera maufulu sitilola zimenezo. Ndimafuna ndikupempheni, tiye tigwirane manja, anthu omenyera maufulu tonse, tiye tigwirane manja. Dziko lisilili bwino, zinthu zafika poyipa, anthu mmamidzi akungudya masamba, ine ni nkhwani kuthira mchere nkudya nkumagona. Dziko lokhala awo ena amene anasankhidwa chifukwa cha voti yawo, a president amene anasankhidwa chifukwa cha voti yawo, akukwanitsa akudya china chilichonse chimene angafune, misonkho yawo. Iwo akhala ngati ngolo imene makoka ngolo nkumakwapulidwa pansana, matuluka mabala. Ndi Amalawi pano asanduka ng'ombe yapangolo. Tsopano akulephera kudyerera dziko lawo lomwe. Ndimafuna ndikupempheni Amalawi, tiyeni, tiyeni, tiyeni tonse tigwirane manja pochosa ulamuliro wa nkhanza, ulamuliro wokupha, ulamuliro umene wa MCP wachabechabe wokupha, kunguchokera mpaka na mu 2020 kufikizana mpaka zaka 5 takhala dziko lino lopanda mtsogoleri. Mwina tili ndi president chifukwa cha malamulo okha, koma mtsogoleri tilibe, chifukwa mtsogoleri amachita control zinthu. Lero ndikunena pano ndikuti fuel, anthu ali minzere, minzere, minzere. Dzulo ndachita kuona anthu ali minzere kusowa mafuta a galimoto. Chikhalirenicho president anatenga anthu ambirimbiri kupita kunja kuja, makagona kutenga forex, mutenga makagona umene kuja kuti akapempha mafuta, ungononga ndalama za dziko, mafuta awonso kulibe. Zokhumudwitsa, zinthu zomvetsa chisoni. Lero ndili dzuwa laomba, laononga chimanga chonse dziko lino la Malawi. Anthu chiyembekezo alibe, koma anthu njala ili mkati. Nkumanena kuti kodi Amalawi zikhala bwanji? Zikusowekera mtsogoleri dziko lino la Malawi, zikusowekera ndithu kuti pabwerepo Mose atiwolotse, atipititse dziko lathu labwino kukenani. Koma kupanda kutero, Amalawi ndithu tonse tikufa, tikutha ndi njala Malawi muno. Ulamuliro wanji osakondedwa ndi anthu komanso ndi Mulungu? Ulamuliro wa mtundu wa china chilichonse nkukhala chokanika chilowere tengereni dziko lino la Malawi. Palibe Amalawi chinthu chimene chikuyenda, palibe. Mvula imene ndi ikukanika, china chilichonse, mafuta kulibe, chimanga chikukwera mtengo, china chilichonse palibe. Chonena kuti chakuti chakuti chonde chili bwino kulibe, kulibe, kulibe. Opandako kuti chinkhasako anthu akupompa mpweya wina kulibe. Ndiye tikanene kuti tipitirire kukhalabe ndi utsogoleri umenewo? Chifukwa kanakhala ngati kuti achakwera ena ife ankaka tinkaganiza ngati kuti nakonza mwina mbiri achipani cha MCP, mbiri yokupha, mbiri yomanga anthu chisawawa, tinkaona ngati akonza mbiri imeneyi, koma ayi ndithu, ndi awonjezera kuyipitsa mbiri yachipani cha Kongeresi, poti anthu ake ndi oyipa kaya magazi m'manja. Lero lo ndikukhulupirira kuti chaka chino chikamachoka chipani chimenechi, pomadzalowaso mboma mwina mbadwo ena ukubwera, zaka 100 zikubwerazo, mwina mwake ndiye ungadzathe kukhalanso mwina kulamulira, chifukwa adzakhala kuti tonsefe tafaifa. Mwina zaka 100 zikubwerazo adzakhala kungoona mwina m'mabuku, adzafuna kuti mwina azionere okha. Koma kukamba kwa zoona, dziko lino ayi, lidatengedwa ndi mbava zenizeni, lidatengedwa ndi mbava. Tinkachotsa DPP, timati ndi mbava. Ija inali mbava yokuba nkhuku, tsopano iyi ndiye ndi mbava yeniyeni yokuba no ng'ombe, khola lonse la ng'ombe. Ndiye iyi mbava yotenga nkhokwe yonse yachimanga nkumapita nayo, ndiye iyi. Mwalo mokonza mavuto a Malawi, tinaonjezera mavuto dziko lino la Malawi. Tiye Amalawi tichitepo kanthu, tiye tichitepo kanthu podzasankha mtsogoleri amene amabungwe amene amaona za chisankho, amene amapanga kauniuni chisankho chisanachitike, anakamba kaye kuti owina ndi Professor Arthur Peter Mutharika wa chipani cha DPP. Tiye ndithu tipereke support. Azipani zina, tiye ndithu tipereke support. Ife tikunena kuti inde, nthawi ya DPP zovuta zidalipo, koma ayi, awaonjeza, awaonjeza. Munthu tumansiya mkazi, wakwatira mkazi wina chifukwa choti mkaziyo mwina akuphika zosapsa, komano kusiya mkazi fa sakuphika zolongosoka, ndikukakwatira kwina, ndoma akakwatira tsopano hule amene tinaye pano. Ndetu kukhanga tasiya mkazi osaphika zosapsa, takwatira tsopano hule amene atitulukire ife tili nyumba, kumakagona ndi amuna ena, zimene munthu zimakupangitsa kubwereranso kwa mkazi wako woyamba. Tiye tibwerereni ku DPP konkuja, bola ako amene aja zina zoka zimachitika, koma anthu kudya kokha amadya pakhomo. Zikomo kwambiri.